Malaysia. Hakha holh in caan hmannak. Nifatin Missa raithawinak Baibal Cathiang kan theih hnga dingmi kan relnak caan a si lai. August thla ninga, thonghnih kum 26, cacawn nithum ni i kan rel hngami Baibal. Jeremiah a ngan 31 a hme pakhat in pasarih. Khi tikah keimah cu Israel phun vialte hna Pathian ka si lai i annih cu ka mi an si lai tiah Bawipa nih a ti. Mah hihi Bawipa bia cu a si. Vainam in a luatmi hna nih khan thetse ram ah zaangfahnak an hmuh. Israel mi hna nih dinhnak kha an duh tikah lamhlatpi in an sinah ka rung lang. Israel mi hna, nannih cu kan dawt zungzal hna i dong loin kan zohkhenh zungzal ko hna. Nannih cu kan tunmer ṭhan hna lai, nan ṭingṭang kha nan i lak ṭhan hna lai i lawmhnak in nan laam ṭhan lai. Samaria tlang cungah khan mitsur dum kha nan ser ṭhan hna lai i mitsur dum in a chuakmi cu a cingtu hna nih khan an ei lai. Efraim tlang cung i ralveng hna nih, "Ra u law Zion ah hung kal u sih, Bawipa kan Pathian sinah cun hung kal u sih," an ti caan kha a ra lio, tiah a ti. Zeicahtiah mah hihi Bawipa bia cu a si: Jakob ruangah lunglawmhnak in thangpi in au tuah u. Miphun lakah phun ngan bik a si. Thangṭhatnak cu hla in sa u law, Bawipa nih a mi cu a khamh cang hna i Israel mi a tangmi hna cu a zuah hna, tiah chim u. Bawipa bia a si. Thawngṭha bia relnak. Matthai a ngan 15 a hme 21 in 28. Jentail minu zumhnak. Jesuh cu cuka hmun cun a chuak i Tair le Sidon khuapawng ram ah khan a kal. Cuka ram i a ummi Kanaan minu pakhat cu a sinah a ra i, "David fapa, ka zaangfah tuah. Ka fanu cu khuavang nih a tuah i awlokchong in a um ko," tiah fakpi in a au. Sihmanhsehlaw Jesuh nih bia kaa khat hmanh a let lo. A zultu kha an ra i, "Hi nu hi kalter ko, a kan zul lengmang, a kan auhnawh lengmang i hna a kan hnawh," tiah an ti. Cun Jesuh nih cun a vun leh i, "Israel mi lak i a tlaumi tuu hna sin lawngah pei thlah ka si ko cu," tiah a ti. Cu tikah minu cu a ra i a hmaiah khukbilh in a kun i, "Bawipa, ka bawm ko," tiah a ti. Jesuh nih cun, "Ngakchia rawl cu i lak riangmang i uico pek cu a hmaan lo," tiah a leh ṭhan. Minu nih cun, "Cucu a si taktak ko, Bawipa. Sihmanhsehlaw bawi cabuai cungin a tlami rawl ṭilṭawt cu uico nih an ei ve tawn ko hen pei," tiah a leh. Cucaah Jesuh nih cun, "Nangmah cu zumhnak ṭhawng ngaingai a ngeimi na si. Na duhmi cu kaan tuahpiak ko lai," tiah a ti. Cu caan hrimhrim ah cun a fanu cu a rak dam. Bawipa thawngṭha bia a si. August thla ninga, Saint Mary Major Biakinn thar pekchanhnak puai, AD 435. Rom khua um Saint Mary Major Biakinn pi cu Pope Sixtus pathumnak nih Council of Ephesus kha theih ṭhannak caah AD 435 ah a rak hlutmi a si. Mah biakinn ah ngaknu thiang Mary kha Pathian nu tiah a thanh. Phunthiangmi Pathian nu kha Rom khua ah a hmasa bik pekchanhmi biakinn a si caah Major tiah min an pek. Ngaknu thiang Mary nih langhnak a tuahmi huham kha ruahchan in Our Lady of Snow ti zong in an auh. Hlan pupa phung ningin phunthiangmi bawinu cu John timi pa sinah langhnak a tuah i amah upatnak caah hmun a lawngmi pakhat ah biakinn pakhat kha amah caah tinhnak in hlut awk ka duh tiah a chim. Mah hmun lawng cu ṭhal caan ah khuaruahhar horha tlakternak in a hmuhsak hna. Cu ruangah Pope Liberius nih Esquiline Hill ah biakinn pakhat a rak sak. A hnu ah an kauh chap i AD 435 kum ah Pope Sixtus pathumnak nih tithiang thehnak in a rak hlut. Jesuh Khrih a chuah lio a ihnak Bethlehem khua i nauthlimnak thil hlun cu cu biakinn pi ah cun an chiah. Nihin ni tiang hi a um rih. Buanchukcho a rak tlun lio ah Noah le a innchungkhar cu him tein an um lawng chungah. caan ahcun eidin kong he pehtlai in kan rak chimnak caan a si lai. Tisa lum din a ṭhatnak. Tilum tisa dinnak nih zawtnak a ṭhawl khawh i 100% zatuak a dik tiah Japan ram doctor phu nih an thanh. Tilum tisa dinnak nih a ṭhawlmi zawtnak phun hna cu luchia fah, thikai, thiṭum, ruh khua hliah caang fah, ruahlopi thikai le thiṭum, rang tuk in tluk, thauchia, khuh, takpum ṭhom, mizapi huham zawtnak, thawpih, khuhhip, thisen lampi, zun-ek he aa pehtlaimi zawtnak, pawporh, mit, hnakhaw, hrom he aa pehtlaimi zawtnak le lufah a ṭhawl khawh hna. A hman ningcang. Zing thawhka paw a lawn lio ah tilum tisa hraikhat hnih hrawng dinpiak. Tisa tilum din khawh minute 45 chungah zeihmanh ei din rih lo ding. Tilum tisa dinnak nih zunthlum zawtnak ni 30 chung, thikai le thiṭum zawtnak hi minute 30 chung, pawfah zawtnak ah ni 30 chung, cancer phun caah thla kua chung, thisen lambit hi thlaruk chung, pawporh ni hra chung, hnar hnakhaw, hrawmfah ah ni hra chung, nu zawtnak ni 18 chung, lungzawtnak ni 30 chung, lufah ah ni thum chung, thauchia ah thlali chung, a tlumi le a zengmi caah thla kua chung, khuhhrin zawtnak ah thlali chungah a ṭhawl khawh hna. Tikik dinnak nih heart attack lungzawtnak a chuahpi bik ti a si. Thin caah a poi kho fawn. Thin ah thau a umter. Thin thlen a hau bikmi hna cu tikik dingmi hna hi an si. Samparmi hna caah laisi a ṭhatnak. Khuhlu thei hi vitamin a ṭha taktakmi thei phunkhat a si. Pawchung ah acid tam tukmi hna khi a runven khawh hna. Sam ṭhatternak ca zong ah hin a ṭha taktakmi a si. Atu lio i sermi shampoo ah khin khuhlu vitamin tampi aa tel. A hman ning. Khuhlu cu ungsi sathau he cawh law chuanpiak. A zawng muici kha a nah tiang na chuanpiak lai. Na chuanmi chungin a chuakmi a buangmi kha na luṭawlnak caah na hman lai. Rangtinbelh a ṭhatnak na hngal cang maw? Rangtinbelh hi meh ca zongah a thaw ngaimi lawng si loin ngandamnak ca zongah a ṭha taktakmi sii phunkhat a si. Myanmar ram siilei thiamsang hna nih rangtinbelh a ṭhatnak an hmuh ning cu thiang tein na ṭawl hnu ah denpiak law a hang na surmi kha cini he cawh in nifatin dinpiak. A hnah kha car law lakphak ti bantukin tisa in ciah i dinpiak ahcun a ṭha tuk. Hmekphek khuaitizu he cawhthup in din tikah thawchuah remlo a damter. A hnah cu lin lakin hnuai law na fale cumpi raichiat caan ah thuhpiak hna. Cumpi raichiat caah a ṭha tuk. A hnah na denmi chungin a chuakmi hang kha lakphak siamnak haileng keu khat in a dam lomi na fa kha dinter ahcun kiktlaih a damter. A hnah na denmi le a hang kha na vun hawng thuhpiak. Na vun hawng caah si ṭha tak a si. Ruahlopi in hliam na tuar tik i na phin ahcun a hnah kha na phinnak le naa khawnnak zawn ah benhpiak. A hang in tuah law dinpiak. Thi in na chung aan thlet ahcun a damter. Cun a dang chunglei damlonak zong a damter. Aithing a ei lo dingmi hna. Aithing hi ngandamnak caah a ṭha taktakmi a si. Pum a rit tukmi hna caah reite hang he din a ṭha tukmi a si. Asinain ralrin taktak awk a simi thil a um. Aithing hi ngandamnak caah a ṭha tuk ko nain mi vialte caah a ṭha thlu ve lo. Aithing a ei lo dingmi phun hna cu a tanglei bantuk minung hna hi an si lai. Naupawimi, tihang phun ah aithing paih i din cu a poinak a um lo nain aithing hang lawng din ti bantuk le aithing ṭam hi naupawi liomi caah ṭih a nung. Cucaah naupawi liomi nih cun aithing le thil dang cawh in din lo hrimhrim ding a si. Pum a zaang tukmi hna nih din lo ding. Aithing hi thlan a chuahtertu thil a si ve. Pum a zaang tukmi nih a hang in din lo ding. A hel in ṭam lo ding. A fawinak cun Pawng 100 tling lomi nih ei lo ding. Thi ṭhalomi hna nih hrial ding. Thi lei zawtnak a ngeimi nih cun ei lo ding a si. Tahchunhnak ah, thichuah a tammi, thikai a ngeimi ti bantuk hna nih ei lo ding. Aithiang hi thikal ning a remtertu a si ko nain thi a kaiter khomi a si. Sii lei in aa thlop liomi hna nih hrial ding. Thi lei in zawtnak a ngeimi hna le thithlum zawtnak a ngeimi hna nih cun hrial hrimhrim ding. A bik in cozah sii-inn aa thlop liomi hna nih hrial hrimhrim dingmi a si. Zudin ruangah cikor DNA cell cancer a chuak kho. Zudin ruangah minung cikor DNA cell cu a thah i cancer zawtnak tiang a chuahter khawh tiah Cambridge University nih an hlathlainak ah an hmuh. Zu luan tuk din ruangah ngandamnak a hnorsuan ti cu kan theih lengmang. Ngandamnak kong he pehtlai in Cambridge University nih hlathlainak thar an tuah i cancer zawtnak tiang a chuah kho tiah an hmuh. Zu hi minung nih tam tuk kan din ahcun kan chung a phak tikah thazaang energy le sivai pakhat ah aa cang. Cu sivai ṭhalo nih cun minung cikor cu a thah khawh i minung nunnak ca zongah ṭihnung a si tiah hlathlaitu pakhat nih a chim. Voksa ei ṭih a nunnak theihtlei. Voksa cu mikip nih duh ciomi a si i a thawt khawh chung a phunphun in chuan a si. Zei sa dah na duh bik ti ahcun voksa, a pahnihnak ah tah voksa ṭhing a timi zong an um ti a si. Voksa cu a thaw tuk nain zeitluk in dah ṭih a nun timi a tanglei ah kan zoh tuah hna lai. A pakhatnak, thiamsang hna nih voksa cu hnawmpon he aa lo tiah an tahchunh. Zeiruangah ti ahcun vok nih a eimi chungah thilnung hna zun, ek, a thumi sa le an hringso pawl, tholung le cancer a simi sa pawl aa tel tiah hlathlaitu pawl nih an chim. A pahnihnak, vok thau le a tit nih vok nih a eimi chungah aa telmi sivai le hnawm a dawp khawh. Cucaah voksa cu a dang nakin ei sualnak a let 30 a chuak kho. A pathumnak, kan pum chung rawlrialnak nih sasen sa, nengpi sa ti bantuk a rial i thi chungah a dawp khawhnak dingah suimilam 8 hrawng a rau. Cu sa pawl cu paw nih duhsah tein a rial caah rungrul bacteria pawl ruangah sivai ṭhalo an i tel sual ahcun thi chungah duhsah le tlawmte lawng in an lut kho. Sivai pawl cu thin nih fawi tein a thianh khawh i zun ah a kalter. Voksa cu a rial dih i thi chungah a kal tiang suimilam 4 hrawng lawng a rau. Cucaah caan tawite chungah sivai tampi thi chungah an lut kho. A palinak, vok cu saram dang bantukin an thlan a chuak lo. Cu ruangah an pum chung sivai ṭhalo le a thurhnawmmi vialte cu an pum chungah aa erh. A caan ahcun vok nih rul ti bantuk ei a hmang i rul sivai cu vok pum chungah a phan tawn. A panganak, voksa cu a dang nakin tholung lunh a fawi deuh. A paruknak, voksa chungah chungchia per, chungchia kut ti bantuk le cu hna i an ti, ti hang a zawimi tete an um kho. Hmin tein chuan hmanh ah chungchia ti pawl cu an thih a fawi lo. Voksa chungah a nungmi chungchia hme tete cu minung takpum chung an luh ahcun a ruang hngalh le kawl a fawi lomi damlonak a chuahter khawh. Pasarihnak, voksa cu sasennak let in a thau a tam deuh caah zunthlum zawtnak, lungthihri bitnak, zen, thinthau khuhnak le zawtnak dang tampi a chuahter deuh. Cung fimnak le thiamnak nih Pathian biathli a thei kho lo. Thlarau fimnak in a si. Singun chawva le hlawn thilri inn ṭha lo ṭha nei lo hmanning Jesuh Khrih neitu kan si. Doruah solo in mangṭam tlung hmanhseh, kan nu le pa hawi dawt nih kan liamtak hmanhseh, Immanuel Pathian kan sinah um ko ti phan ding a um ti. Khrihfa hlabu tuanbia. Keimah he um tuah, Hlabu 26, Hlaṭialtu Henry F. Lyte, 1790 kum thum in 1840 kum sarih, Hlaphantu William H. Mont, 1800 kum 20 kum thum in 1880 kum kua. Baibal caang lakmi Luka a ngan 24 a hme 29. Cu lam cu a thuk bikmi muihnak chungin kal hmanh ning law Bawipa zeihmanh ka ṭih lai lo, zeicahtiah nangmah nih na ka umpi ko. Salm a ngan 23 a hme pali. Hi hla a biafang cu thihnak a tong khomi dirhmun ah nun him khawh a si ko tiah a zummi lawng nih chim khawh dawh a si. Cu a chim khotu cu hi hla a ṭialtu Mirang pastor Henry F. Lyte nih hi hla cu 1847 kum sarih kum ah a ṭial. Hi hla cu a lennak in maw, khual a tlawnnak in maw, inn lei a ṭin lio ah a lungthin chungah a chuak i a ṭialmi a si. Hi hla cu zumtu Khrihfa tampi nih an uar ngai i ngaihchiat caan le lungretheih caan ah hnemhnak le thlarau thazaang laknak ca i sak tawn zungzalmi hla a si. Henry F. Lyte cu June nikhat 1790 kum thum ah Scotland ram ah a chuak. Amah hi Trinity College, Dublin, Ireland ah ca a cawng i a nunchung Anglican Khrihfabu chungtel a si. Amah hi pumsa lei in mi derthawm ngai a si nain zumhnak thlarau lei in a ṭhawng ngaimi a si. Khuhhrin zawtnak le cuaphmat zawtnak nih a tlunh peng. A pumsa zawtnak ruangah a derthawm ngai ko nain bia le hla a thiammi le pastor pakhat a si caah a rian hi aa din bal lo. A rianṭuannak ah aa zuam tuk i a umnak paoh ah mipi nih an duh ngaingai. A luancia a kum kum 20 kum thum chungah England ram Paris miphun mi sifak le ngatlaitu pawl sinah Pathian rian a rak ṭuan lioah a zawtnak a zual deuh i sibawite nih khualum deuhnak ram Italy ram ah na kal a hau an ti. September nili 1840 kum sarih ah Paris mi hna sinah a hmanung bik phung a chim ahhin Light cu pulpit hmai ah lawn dengmang bantukin a taksa nih a celh lo tiang khin thawngṭha a chim an ti. November ni 20, 1840 kum sarih ah Rome le Italy ram a kal lio lampi Nice, France ram ah a thi i Mirang pawl thlanmual ah an vui. Amah cu a thi cang nain a hlaṭialmi cu 1800 kum 50 kum ah an hmuh ṭhan. Cu a hlaṭialmi cu cazual pakhat ah an chuah i a rel bak in rel ding an ti. Caan tlawmpal hnu ah William Henry Monk hi Anglican Church ah music editor a si i hla a thiam ngaimi minthang pakhat a si. Amah nih hin hlanlio le tuchan hlabu tiin 1860 kum khat ah a chuah i cuka ah cun hi hla hi a telh chih ve. William Monk cu hlahruaitu choir director a si pinah King's College London ah organ tumtu a si fawn. Henry Lyte nih hi hla a ṭial ahhin Baibal caang a lakmi cu Bawi Jesuh nih a thawhṭhan hnu ah zultu pahnih hna he Emmaus lampi ah lam an len i zultu pahnih hna nih kan sinah um ve ko an timi biafang kha lak in a ṭialmi a si. Cucu zanlei sang ni a tlak caan hrawng khi a si. Luka a ngan 24 a hme 29. Light hi hlaṭial thiam minthang ngai cu a si lo nain a ṭialmi zeimawzat cu a um ve. Thla kum le caan liam in fing le tlang zong cim dih hmanhseh bia takfa kan hnin lai lo. Pathian kan lei ah a ṭang i kan ral hmai ah kan hna a ngam. Bawipa tu runrual kan si. Doruah solo in mangṭam tlung hmanhseh, kan nu le pa hawi dawt nih kan liam tak hmanhseh. Immanuel Pathian kan sinah um ko, ṭihphan ding a um ti lo. Caan kan ngeihmi a dih cang caah nan zaten mangṭha u.